Biz Yangigülde de balaban miting, miting hepsini işten boşattılar. A ertesi kün mektebe keldik. A bizi eñ aprelde pioner yaptılar bizi. Sen razı oldıñ? Yoq, baqıñız, sınıfta 43 adam mektepte. O ayttı, Nemtsev hlebom solью vstreçali, a teper ekstremisti mitingi ustraivat. Kişvidinova Elvira tura ayta, bizim adetimizde yoq. Dan bir kere olsalar, baqıñız, dördünci sınıfta. Bu ocaq qaynap, qaynap. Çonğarda çalışqanda çıqardılar da meni. Ne aytmaya isteyim, dün Sultaniyenen laf ettim, babam taraftan. O da aytardı maña, Olar ne vaqıt vardılar, a o Sultaniyeni anasını, babası meni. Alañ olam Sultaniye. Alam, meni, a babası, onıñ babası maña emcem ola, onıñ tata oldı maña, emcem ola Ümer ağa. O, o vaqıt İbraim ağamnen vardılar Moskvaya ne vaqıt a bunda. 87. Yoq, 88 soñ. Amethan Sultanğa kirdiler. Amethan Sultannı anası ve Sultaniyeni, Ümer ağanı apayı doğmuşqa abla kade. Amethan Sultannıñ. Ana taraftan. İ emcema apayı. İngema doğmuş. E, yengeñe doğmuş. Onı da KGBşnikler yoq ettiler desem olacaq. Çünki glavnıy energetik kommunist tügül, yoq, kommunist edi, mecbur etken ediler. Endi öz başına troyka deyerler o vaqıt. Başta bu meni emcem, ağam doğmuş. Bu qorandasınen. Bu torunçığı, bu da torunçığı. Bu qız, bu apayı, bu qızı. Öyle oldı işte, mından, yalı boyundan epsini köçürdiler bir yere, soñ anda da episi bir yerde edi. E, öyle. Çağırayım balalarnı. Nazlı, Hatice, Elmaz, keliñiz, qızım. Alıñız elini qartanamnıñ. Yengeniñ elini alıñız. Ay, maşallah. Bu bizim Elmaz. Selâm aleyküm. Otur yengeniñ yanına, otur yengeniñ yanına. Bu bizim Hatice, ekincisi. Bu Nazlı, ne güzel. Güzel, sen de yap, başına yap, başına. Bu güzelniñ Nazlı. Eñ büyügi ve eñ kiçkenesi, öyle? Sen de öpeyim de. Oturıñız divana. Nazlıcığım, otur bunda Haticeniñ yanına. Nazlı, Haticeniñ yanına. Haticeniñ yanına. Gerek kel oğlum. Ah, menim balam, maşallah, sağ ol. Selâm, selâm aleyküm ayt, Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bugün biz Abdulla Abdel oğlu Lâtif-zade ve aynı zamanda Zeynep Seit Appaz qızınıñ qızı Sevil hanım Lâtif-zadeniñ evinde bulunamız. Selâm aleyküm, Sevil! Aynı zamanda bu bizim Babamıznıñ, siziñ babañıznıñ eñgesi ola Sevil hanım, öyle? Selâm aleyküm. Nasılsıñız, Sevil hanım? Sağ ol, bir coruq yahşımın. Çoqtandır ister edik size kelmeye, Allahqa şükür, bugün de keldi. Yolumız bu tarafa tüştü. Hoş sefa keldiñiz, bek memnunmen. Çoq sağ oluñız. Sevil hanım, eñgemiz, sayğılı eñgemiz, bizim balaçıqlara lütfen özüñiz ömrüñiz, icadıñız, bu sürgünlik aqqında, nerede doğdıñız, qayerde oqudıñız ve nasıl tavsiyeler beresiz, bizim balaçıqlarımız içün nasıl tavsiyeler berip olursıñız? Men pek quvandım siz kelgeniñizni. Elbette, azirlik körgenim yoq edi, apansızdan olsa da, bek memnunmen. Mına bizim ögümizde albomnıñ bir saifesini açtım. Bu saifede meni doğmuşlarımnen sizni tanıştırmağa isteyim. Birinci saifede meni anaçığım Zeynep Seyitabbas qızı, anam mennen beraber resimde. Anam ocapçı edi, bek çoq balalarını oqutıp, em dohtur olğanlarını bilem, em mektep direktorı olğanları bar edi. Çoq. talebeleri kelip-kelip bizge körüşer ediler. Ondan başqa bu saifede meni balalarım bar. Dört tane bala. Birincisi Alim adı, Hayri oğlu. Ekincisi Eleonora qızım. Üçüncisi Abdulla. Dörtüncisi Alqırım. Alqırımnıñ adını özüm adadım. Özüm tüşünip çıqardım. Al degeni eki manası bar. Al, demek, almaq kerek birevden, yaki bir şey almaq kerek. Demek, Qırımın aldırmağa istedim. Özümizge qaytarsınlar Qırımın, özümizniñ milletke. Amma meni balam doğğanda istemediler guvahnamasını bermege. Çünki biz pasportnıy rejimini bozğan ekenmiz, yazılmamış ev alğanmız. Soray, Al Qırım degeni ne? Men tekaran ayneciliklenip laf ettim. Al degeni tatar tilinde qırmızı degeni, qırmızı Qırım degeni dedim. O, bek güzel aytqansız, dey mağa. Amma men asılda Al, al, özüñe al, özüñki et degen mananı qoyğan edim. Ana, qısqadan öyle. Bugünki künde endi qartanam, em qartan, em böyükanam, em qart qartanam. Doquz dane torunım bar, dört tane, dört tane torunçam. Bu yaşqa kelgence Ebet, çoq şey kördik ömürde. Birinciden men Aqmeçit degen, tatarca Aq-Mecit degen şeerde doğdım. Şunçıq da bilem, birinci gorbolnitsa daa bar, şu bolnitsada doğğanım. 25 noyabr 1931 senesi. Men doğğan soñ Qadı Asker soqağında 56 yaşağanmız. O azbarda kirağa tutıp ev. O azbarnıñ evelki hazaini Çelebiyevler eken. O Çelebiyevler Noman Çelebiyevniñ emcesi ola. Aytmaq isteyim ki, Noman Çelebicihan soñğı vaqıt, soñğı künü şo azbardan çıqıp ketkende onı tutalar, qapatalar ve ondan soñ Onı ceza ete bo sovet ükümeti. Şo azbarda doğmuş emcesi yaşağan. Şo azbarda biz kirağa oturğanmız. Şo azbarda men beş yaşınaçek bizim qoranda yaşağan ve ondan soñ Kantarnıy degen Soqaqta, bugünde Çeh, ulitsa Çehova, dvadtsât, anda yaşağanmız. Evelde o ev tatar klubı olğan, ondan da evel, tatar klubından evel o, bizim halqımıznıñ evi olğan. Anda cıyılşa ekenler bütün intelligentler. Klub. Anda şiirler oquy ekenler er kes, özüniñ bilgenlerin, körüşüvler ola eken. Bu şeylerni men anamdan, babamdan eşitken edim. Şo Kantarnıy yigirmide oturğanda cenk başlay. Şo. Soqaqta eki mektep bar edi. Bir mektep 32-nci, men anda oquğanım, bir mektep 36-ncı, anda ağam oquğan edi. 41-nci mektepke qatnap aptem oquğan. Cenk noyabrniñ noyabr ayında endi Qırımnı celp etip alıp, bombalar taşlap, biz bombaubejişçege saqlanıp yürgen vaqtında nemseler kelip bizim evimizni zapt ettiler, biz mecbur oldıq köyge köçmege. Nasıl köçtik? Cayav cartı degendayın, qart-qartbabamız ocalıq etken köyge, Taşlı Şeyh Eli degen köyge bir arabaçıq, atlı araba berdi soyumız da, öyle etip eki sutkada barıp yettik. Çoq qıynaldıq cenk vaqtında. Evimiz yoq, köyün halqı bizge yardım etti. Babam o vaqıt türmede edi. Neçün deseñiz, babamı Abdulla Lâtifzade emcemni atqan soñ, babamnı er afta soraqqa çağıra ekenler. Bir aytuvlı adamlarnı soray ekenler. Babam bilmey. Bilmeymi, bilemi, men bilmeyim, lâkin bilmeyim dey eken. Ahır-soñu tüşünip çıqaralar öyle bir statya, za huliganstvo dep babamı qapatalar. Babam cenk başlağanda türmede eken. Meni anam ocapçe olsa da, bek atik apay eken. Lâkin neçündir babama türmege yardım cibermek içün tüşünip-tüşünip meni cibere. Men eñ kiçkene bala edim o vaqıt qorandada, üçünci. Leylâ degen qardaşım keçingen qızamıq hastalıqtan. Men üçünci sınıfqa köçürgen vaqtımda anam meni yükley. Torbaçıqlarnen de oturta poyezdğa, bir büyük adamğa emanet etip, türmege yibere. Öyle etip, vaqıtqı şunday Gvardeyskaya degen yer vaqıt Sarabuz edi. Sarabuzğa yetkende türme bar eken. Anda tüşip, o adamnen beraber cayav ketemiz biz, yayan, türmege, açıq çöller içinden barıp yettik bir qorağa. Babamnı soratsaq, yoq, o ötmekke ketti dediler. Oqumış adam olğanına oğa emanet ete ekenler ötmek ketirmeye. Birazdan soñ, bir saatten soñ, babam kelip körse meni, şaşa. Közlerinden közyaşlar aqa, naz ete de meni kiçkene qızım böyle etip meni kelip tapa dep taaciplene. Meni anam aqıllı apay eken, birev tiymez kiçkene balağa dep, köyge köçken soñ da aç olmamaq içün mağa bir dorbaçıqqa üç-dört kilo boğday bereler de, yaqında yaşağan olğan köyge tegirmenleri bar eken, yibereler. Aptem bar, ağam bar, olarnı yibermeyler, meni yibereler. Anda endi bu sovetler kelgen, kelmezden ögüne. Anda hazainler, rumınler, nemseler. Bizim oturğan köyde yoq edi asker, turmay edi. Acıp meni o boğdayın unçıqqa deñiştirip bereler, men kene yavaş-yavaş qaytam, üç buçuq-dört kilometr yerden köyge ketirem yemek. Fatme qartananıñ üyünde yaşaymız. Bir köz üy, bir ayat. Babam, anam, soñ bir qardaşım da doğdı, Serverçik. Dört bala. Soñ. Plenden qaçıp keldi emcem, Aziz emcem, kiçkene emcem. Öyle etip oturdıq. Sovetler azat etken soñ, apteme ayta ekenler, aptem endi 18 yaşını toldurdı, ablava tüşmesin dep çerdaqta saqlay edik, başqa köyge yibere edik aptemi. Ne olsa, ne olsa da ablavağa tüşmedi. Sovetler kelgen soñ öyle oldı, süt qatnattı qomşu köyge. Dvuhkolka deyerler, odnokolka deyerler, taçanka deyerler, bilmeyim, bir arabaçıqta. Bir ofitser ayta eken, Devuşka, ne nado skrıvat, çto vı, çto vı yevreyka, uje mı priyehali, nado priznavat, a to tatar skoro vışlüt, a tı je yevreyka, zaçem tı budeş vısılatsa? Ya tatarka, degen meni aptem. Ne nado skrıvat, dey eken. Öyle etip, anama da aytqanlar. Anam mennen beraber Aqmeçitke tizeme barğanda, tizemniñ üyünde soldatlar tura eken. Vı obrazovannaya jenşçina, raz bıvşaya uçitelnitsa, znayte, nado sobiratsa, put dorogu, vas vısılat budut. Anam da aytqan, Kak eto, biz bir şey yapqanımız yoq, biz nemselernen körüşmedik bile. Bizim köyümizde birev yoq edi, dep, ruminler kele edi qırsızlıq yapmağa, mal soyıp alıp kete ediler, nemseler yoq. Aytacağım, inanmadı, anam da ayttı, kim qabaatlı, olarnı alsınlar, biz qabaatımız yoq, dep. Amma eki künden soñ Aqmeçitten qaytsaq, dañ-dañ-dañ etip qapı qaqıldı. Ana öyle etip, dört balanen epimizni sürdüler, ondan ögüne başta aqayların trud armiyağa aldılar. Arada bir şey daa aytma isteyim. Meni babam Guryevde olğan, aptem aqayı da Guryevde olğan, trudarmiyada. Anda da Dermenci Eyup, siziñ soyuñız, o da pisatel edi. Anda olarnıñ yaşayışına, o yaşayışqa dayanmay, özüni asa. Onda meni buduşçiy eñiştem, aptem aqayı Abdulkerim yipten çıqara. Lâkin cebinde bir zapiska bar eken, onı alıp yetiştiramay. KGBşnikler kelip, onı alıp keteler, cebinde zapiskası da qala. Ne yazğan anda, ne yazmağan, bizim haberimiz yoq. Ana mında bu saifede, mına bu meni oğlum, eñ kiçkene oğlum Alqırım mına. Bu da o. Bu meni qızım, siziñ bitañıznıñ qardaşı Leylâ, dvoyurodnaya, eki doğmuş tatarca. Bildiñiz? Vot, bu Eleonora. Biz sizge barğan edik ğaliba Eleonoranen. Bu men, daa ele ocalıq yapqanımda. Bu meni Abdulla degen oğlum. Neçün adını Abdulla qoydıq? Emcemniñ, mında bekim bardır, emcemniñ hatiri içün. Abdulla Lâtif-zade yazıcı, şair ve pedagog edi. Ve birinci Qurultaynıñ iştirakçısı edi. Sekretarı da olğan. Birinci Qurultaynıñ Qırımda. On yedinci yılı. Yüz sene evel. Ekinci Qurultayda men de boldım. Men tek musafir şekilinde oldım. Ekinci Qurultay mında oldı. Yaqında, mejdu proçim, Mustafanıñ kitabın bir-eki. daa körgenimde çoq şey aqlıma tüşti. Ana bu, bu meni ağam, o da halq içün yüregini azır edi bermeye. Endi pensiya çıqqanda, 60 yaşında keçindi yüregi yaramay olıp. Lâkin onı partiyadan çıqardılar. Bilesizmi neçün? Oğa teklif etkenler, Partiya vosstanovit etermiz, tek bizim aytqanımıznı eteceksiñ dep. O vazgeçken. Nazad olarğa nelik etecek, qullıq etecek, bizim halqnıñ arasında satqınlıq yapsa, soñ vosstanovit etecek emişler. Ana soñ o işini taşlap, glavnıy energetik Palvantaş, Nefteprom Palvantaş, kete Buharağa, prostoy elektrik bolıp, soñ povışat eteler amma, soñ pensiya çıqqan soñ da teklif eteler qalmağa, şu yerde Kokandqa komandirovkağa kelgende yüregi yaramay olıp, eniştem Ne, kiyevimiz, aptemniñ kiyevi aş ketirip, aş pişirip ketirgende uje keçingen edi. Dedim, tövbe yarabbi. Alimim de altmışın birini yaşap keçindi. Aqaylarımız episi erte keçindi. Babam Trudarmiyadan kelip 56 yaşında keçindi. Meni babam da aytuvlı adam edi. Qızıl Qırım gazetasını başta redaktor oldı, soñ korrektor. Korrektor degeni, yañlışlarnı tüzetken insan. Adı ne babañıznıñ? Adı ne? Ablâmit Lâtif-zade. Nu, pasportında Amit Abilyeviç Lâtif-zade. Tenqitçi edi o, de? E? Tenqitçi, redaktor, korrektor, Da. tenqitçi. Net, snaçala redaktor, potom korrektor. Ne içün? Yavaş-yavaş tüşürdiler, ağasını endi qapattılar. İnstitutta zaoçno oquy edi, andan da çıqardılar. Ahır soñu prostoy raboçiy bolıp tipografiyada qaldı. Tek qırımtatar olğanı, millet içün. Milletçi olğanı, ana, ağası. Tek o içün işten boşatıylar. Ağası endi 38-de atıldı, bir gruppa büyük adamlar. Zengin, ah, oqulmış, aqıllı adamları yoq ettiler. Hepsini cıydılar, on sekizmi, 20 adam bir kereden, bir künde türmeni azbarında atalar. Tek qaysı belli edi, a qaysı birini bilmeydan o qadar tarihte qalğan, yoq oldılar. Çobanzadeni bir yıl ögüne attılar, 37-de. Amma emcemni ve oğa oşağan insanlarnı, büyük adamlarnı bir yıl tuttılar, qıynap, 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 ayta, aytamaycaq şeyin ayttırdılar. Ya sen miyiñe beş saat Tamçı tamsalar, suvuq suv naparsıñ? Aqıldan azmaq mümkün. Bir ayağında tursa da ekenler. Bir ayağında. Turamay insan bir ayağında o qadar vaqıt. Dayanmay. Dayanamay. Qoya, soñ kötekleyler, soñ bir daa tusatalar. Öyle qıynalğanlar. Onı endi. Bizim halq Golodomor da kördi, raskulaçivaniye da kördi, sürgünlik da kördi, repressiyaları da. Dört-beş etaplı qıynavlarnı kördiler. İcret vacip deyler, uhod iz rodnoy zemli, da? Ne vaqıt oldı? Yekaterinanıñ vaqtında, tak, birinci. Ondan soñ Cenk, on yedinci senesi, birinci cenk, Pervıy mirovaya, ondan soñ nemseler zapt etken soñ, ondan soñ mına bu bizim sürülgen soñ, endi şunçıq kene başladı, beşinci etap. Armiya alalar bir-birini öldürmek içün. Onıñ içün halq ketti de, ne qadar qaldı bugün endi? Bizim halq, eger 300 biñ olğan olsa, endi yarısı qalğandır dep bek yazıqsınam. Çoq kişi. A siz ne vaqıt birinci kelgende, o 69 sene edi, 68. Biz 68-de mında keldik, birinci 67-de Moskvağa bardıq, 5500 kişi bolıp, bütün tatarlar, pervoye sentâbrskaya, eto, snâtiye ogulnogo obvineniya mı dobilis. Eñ birinci. Moskvağa barıp, 67-nci senesi, bütün qayda bar tatar imkâniyeti bar, keldi Moskvağa. On kişi delegatsiyanı ciberdik, delegat etip priyomğa. Olarnıñ arasında Rustem Voyennıy de bar edi. Ana öyle etip, v kontse kontsov, ogulnoye obvineniye snyali, çto mı ves narod predatel o vaqıt. Ondan soñ ana Rustem Voyennıy yer yoq deyler, Krımu perenaselönnıy. Rustem Voyennıy körsete gazetlerini çıqarıp cebinden, mına, mına, verbovka s Rostova, verbovka s Ukrainı, Raznıy natsionalnosti lüdi, a siz yer yoq deysiz. Soñ, togda mı posmotrim deyler, i naçinayut kaplya verbovkı delat. Ana o verbovka degenden soñ bir aftada halqlar özleri de köçip başladı da. Nasıl Qırımı hatırlaysız, yengemiz? Ey! Sürgünlikten evel. O siz qaç yaşında ediñiz sürgün olğanda? Sürgün olğanda endi on üç yaşında edim, qırq dörtünci yılı. Men otuz birinci yılı doğğanım. Çoq hatırlayım. Birinciden, anam meni çoq yerde rehber olıp çalışqan. Detdomnıñ zaveduşçısı olğan, internatnıñ vospitateli olğan, trudnovospituemıh. Ondan da başqa likbez degen şey bar eken, likvidatsiya bezgramotnosti. Fabrika, zavod qızıqayaqlılarğa ders bergen, işten soñ, boş vaqtında. Onıñ içün meni de eñ kiçkene olğanım içün Lilâ qardaşım keçingen soñ episi yerge özüni, özünen alıp bara eken meni. Onıñ içün bilem çoq yerni. Mına, birinciden, anamıñ dostu Esma İzmaylova, injener konservnogo zavoda Krıma. Onıñ üyüne bara edik. Stol nakrıvala, çeşit türlü tatlılar qoya edi. O apay partizan bolıp, nemseler zapt etkende Qırımnı, nemseler onıñ başına bek balaban şekilde marka qoyğanlar. İzmaylovanı tutsaq, o qadar marka bererik, tapıñız onı dep. Çünki o, partizan olaraq bek köp zarar ketirgen nemselerge partizanlıqta. Birinciden, podpolşçik olıp, olarnıñ yerlerin, turğan yerlerini bilip ayta ve bizim askerler yoq ete olarnıñ orujiyasını. Ondan da başqa, yerli köy halqına muracaat ete, partizanlarğa aş ketireler. Öyle etip, o apayını tutamaylar. Ne vaqıt sovet soldatları Qırımın qaytarıp alğan soñ, buğa oşağan ve bu apaynı soraq yapa sovet ükümeti, Ne içün sen ölmediñ? Ne içün seni öldürmediler? deyler. To est, soraq yapacaq olalar, qıdıralar. Bu öyle çoq şey ola. Mına meni. Leylâ degen aptemniñ qızınıñ qaynatasını da öyle soraqqa qoyğanlar. Oğa aytqan bir daa ne plenge tüşken dostı, Qaytma sovet ükümetine, seni ya öldürerler, ya qapatırlar. Yoq, qaytam, degen. Qorandama qayta. Ana, qaytqan soñ qapatalar bir daa türmege. Stalin ölgen soñ, soñ çıqa. Artıq türmede otura. Bu Esma injenerini de şay etecek olğanlar. Biz çoq qıynaldıq. Bir daa endi sovet ükümeti bizni sürgün etken soñ Özbekistanğa, anam tif hastalığından soñ dörtayaqlanıp, poçti dörtayaqlanıp, Detdom tapa. O detdomın zavedüşçisi tatar eken. Familiyası Adamanova, adını unuttım. Bizni o detdomğa bere, ağamnen ekimizni. Özü hasta olsa da, o Adamanova anamın vaspitatel etip ala. Aptemni de, 18 yaşında. Olar, ev yoq, staruşka degen ne olğanını bilesiñmi? Qaravulnıñ üyçügi. Şu qaravul üyünde eki koyka, bir koykada qaravul otur, yata, ekinci koykada, demirden olğan koyka, aptemnen anam yatalar ve terbiyeci olıp yaşaylar. Öyle etip yaşağanda bu Esma injener anamnı tapıp kele. Meni saqlanmaq kerek mağa, tapıñız bir, bir çare dep. Ya nasıl tapayım çare, dey, anam ayta, biz özümiz çaresizmiz, dey, mına, staruşkada yatam, dey. Eger seni mında qabul etmeye çare yoq, etsem bile, zavedüşçini qapatırlar. Öyle etip şu apay kete. Onı atqanını-atmağanını bilmeyim, lâkin mına bu evde, yanımızda eki podyezdli ev bar, onıñ cianı otura, ağasınıñ qızı. Olar qıdırğan, tapamağan. Men bellesem, Qazahstanda qazaq bolıp yazılıp, anda yoq olıp qarışıp ketti. Balası yoq edi. Anañız qaysı senesi doğuldı? Anam 1906 yılı doğğan. A babañız? 92 yaşında, 98-nci yılı keçindi. Babam 1899-ncı yılı, Puşkinden yüz yıldan soñ doğğan men anam, babam. Puşkin 1700. Doğğanda qartanam loqsalıqtan keçine. A, qartanañız adını nasıldı? Babañız doğğanda öyle? Ba, babamın doğura da keçine. Babam soñ kruğlıy sirota ola ahır soñu. Öksüz. A, a, qartbabam daa onuncı senegece yaşay, Lâkin ana, babamı süt anası başqa ola. Sevil hanım, men er vaqıt sormaq ister edim. Sen maña sual ber, men bekim On sekizinci mayıs 44 senesi siz Aqmescitten, Aqmescitten sürgün etildiñiz? Yoq. Yoqsa nasıl? Men istedim bu sürgünlik aqqında bilmek. Nasıl sürgün etildiñiz? Qandan sürgün, qaç kün, ne ile sizi sürgün ettiler? Ne, ne aşadıñız? Nasıl keçti o künler? Orasını vot men meraq etem. Nasıl dayandı halqımız? Bizim evimiz yoq edi. Fatme qartana degen qartana bizge eki başlı ev deyler. Eki qapısı, ayrı-ayrı qapısı bar edi evinde. Bir qapısından özü kire edi, ekinci qapısından biz. Bu ekinci qapısında da grubalı peçka bar edi, duvarını qızdıra, ev qıza, ayattan yaqıla, furun deyler, furun da. O furunda em qızdıra evni, em ötmek pişirile edi. Şu köşesini bizge berdi. Biz anda. Üç tane, üç tane balaban adam, dört tane bala, yedi can bolıp bir köy-üyde yaşadıq. Emcem, babam, anam ve biz. Ebet, bizim qartbabamız ocalıq etken o köyde. Onıñ içün bizni bek ürmet ettiler. Sürgünlik aqqında devam etemiz. Nasıl, Nazı, yaqınca otur, enge körünmeysiñ. İnsanlar vagonlarnıñ içerisinde neler laf eter ediler, neler is eter ediler, engemiz, añlatıñız. Dañ-dañ etip qapı qaqıldı. Anam endi hastalıqtan turğan edi. Dvuhstoronnoye vospaleniye lögkih ili pnevmoniya degen ediler oña. Endi turdı. Köyümizde bir feldşer olğan apayçıq bar edi, Süvade apte adı. O, bereket bersin, o baqtı anama, amma lâkin bir türlü taqatı yoq edi, yüklenmege, şey almağa. Oturdılar stol qarşısına eki dane soldat, başladılar yazmağa, ne bar, ne yoq. Bizde ise bir şey yoq edi. Biz Aqmeçitte yaşağan adamlar bir şitçik, bir töşeknen eki yastıq alğan olsaq, alğandırıq. Öyle etip keldik. A, bir de tikiş maşinası bar edi anamın, Zinger. Öyle etip yaşadıq, çölde ağarot, yeşillik östürip, ağam baqa edi, aşay, yer işin, aptem ötmek pişire edi bolğanda, qol tegirmeninen tarta edik zayreni, öyle etip yaşadıq. Ebet, yahşı kelir olğanda, yerden boğday olğanda güzel edi, bolmağanda aç zebil de yürdik. 44-nci senesi bek güzel ekin oldı. Boğdayın çoq aldıq, urular tolu edi. Olar kelip yazğanda urularnı baqıp, episini yazıp aldılar. Endi on beş-yigirmi daqqada azırleniñiz, maşinalarğa yükleniñiz, dediler. Meni aptem on sekiz yaşında, aqılımda, yünlerni töşek töşekni boşatıp yünden o töşekke ne bar, ne yoq çul-çubur toldurğanı közüm ögünde edi. Lâkin Yarım çuval mısırboğday bar edi, ufalmağan. Yarım çuval un, onı da alıp yetiştirdi. Maşina, tikiş maşinasını alsa, köterip attılar, aldırmadılar. Legenni qoysa, onı da köterip attılar, aldırmadılar. Soñ aptem bir qopqanıñ içine primus qoyıp, onı aldı. Onı körmediler, aldı. Öyle etip, üstümizde, başımızda olğanı, anamnıñ qolunda bir redikulçik, o redikulniñ içinde dokument. Nasıl dokument olğanını soñundan bildik. Aytacağım, öyle etip, maşinağa toldurdılar. Aptem kene de barıp yürgen bir şey baqayım dep, kene maşinanı alacaq olsa, kene qoydurmadılar, legenini de qoydurmadılar. Öyle etip, Krasnogvardeyskniñ vokzalına ketirdiler. Anda yüklediler, açtılar sasıq vagonlarnı, o sasıq vagonlarğa itekleşip, itekleşip mindik, rıqma-rıq oldıq. Endi poyezdlar yüklendi, halq sıya-sıymay Eki soldat keldi bizim vagonımıznıñ yanına. Aptem de tışta tura. Biz içte, vagondamız. Ne laf et, ne laf etmediler, aptem ketti olarnen beraber. Anam da Berkamen qaar ete, bir daa qaytıp kelip, bizni alıp ketti aptem. Birinci vagon boş eken. O boş vagonğa üç-dört qoranda teklif etkenler olar, er vagondan, bizni de. Neçündir aptemniñ kene de çıqıp bellediler, ne çoq laf ettiler, soñ ahır-soñu teklif ettiler. Öyle etip boş vagonğa, boşça vagonğa mindik amma, bitke tol, toy, toldıq. Vagonlardan, anam ayta edi öyle, tıp-tıp bit tüşe edi, dey. Aptem ğarip stantsiyada toqtağanda, barıp, o becerikli edi, barıp qaynayan sıcaq suv alıp kele, anam qopqanen sıcaq suv alıp kele, anam bizni yuvundıra amma, sabasına kene de, ertesine kene de bitke tolduramız. Bir yurğanımız bar edi, o bit sirke biylegen. Stantsiyağa kelgende biz, Kümerde stantsiya tügül, çölde toqtay edi poyezd. Çölde toqtağanda taş-maş taqıştırıp ot yaqa edi halq, biz de. Anavı kukuruznı ufalap, pişirip yetiştirmey, doñ-duñ etip poyezd baqıra, er bir şey avdarıla, kene minemiz poyezdğa, Kene kitemiz. Kümerde bir şeyler bere ediler, men bellesem. Bir qara ötmek aşağanımı bilem. Demek, ekide bir bere ediler. Ya qayda, bağışlañız, ketecegiñizi, qayda sizi yollaycaqlarınızı, yollacaqlarını olar ayttılar size? Men bilmeyim, o, men oğa Men eki sınıf bitirgen balam, on üç yaşında bolsam da, no, oğa qulaq asmağa taciret Ya etmedim. anañız aytmaz edi bir şey? Qayda ketesiz, nereye yollaylar? E, soñundan ebet bildik, amma yolda yoq. Yolda böyle şey ayttılar. Yolda böyle şey ayttılar. Halq til-tilden. Qazahstanda tuz almaq kerek, Özbekistanğa tuz alıp ketmek kerek. Tuzğa ötmek mümkün deñiştirip almağa degen, o şeyni bilem. Ana soñ anavı kukuruzın yarısından çoqun tuzğa deñişken aptem. Özbekistanğa tuz alıp ketecek. O da bizni qurtarğandır daa, bilmeyim o qadarlığın. Men bala baqam, Aliye, kiçkene qardaşım eki buçuq yaşında. Men bütün vaqıt bala baqam. A, aptem endi bizim aşımıznı, suvumıznı. Anam da endi tekaran bir coruq oldı. Oy, qaç kün yürgenimizni bilmeyim, çöllerde toqtağanımıznı bilem, laflar ketkenini bilem. A, soñundan naz etip, stantsiya bolmasın, yollar içinde stantsiya bolmay yerde ölgen kişilerni taşlağanlarını bilem. Tışqa çıqarmağa vaqıt olmağanda, vagon içinde teşip, Anday etkenlerini de bilem, balabannıñ fağını añladıñ, tahtasını teşip vagonnı. Öyle. Ana, naz ettik, naz etmedik, biz sav-selâmet Üzbekistanğa keldik amma, Üzbekistannıñ eñ uzaq köyüne, Karl Marks degen köyge alıp kettiler bizni. Başta dezinfektsiya etip, banyağa kirsetip yuvundırıp, lâkin anam yurğannı, bitlegen yurğannı anam yaqtı, epimizniñ başımıznı qırqtı anam özü. Özü de tif hastalığınen aptemnen ekisi bolnitsağa tüştiler. Biz A, a, kiçkene qardaşım keçindi. Oğa zavr kişok oldı ğaliba, çünki aç oturıp, oturıp, men bir yerde aytqan edim onı endi. Anam dedi, Mına paltonı al ket bazarğa satıñız da, biz cür. Bezgek tuta bizni ağamnen, soñ keçken soñ kene ayaq üstünde cüremiz. Ana saba kettik, aqşam üstü qayttıq bazardan, bir şey yapamadıq, paltomıznı birev almadı, bizge birev bir şey bermedi. Bir zerdali taptıq yerden, onı bölüşip ağzımızğa qaptıq, o derecede aç edik. Qaytıp kelgen soñ anam Poçti dörtayaqlanıp, vaqıt daa bolnitsağa tüşmegen. Bardı özbek qorantasına, o paltonı on dane yımırtağa deñişip keldi. Şo yımırtanı epimizge böldi, beş can. Biz aşap bitirgence, kiçkene qardaşım eki danesini temizlep berdik de oğa. Aşap yuttı, daa istiy, epimiz kene oğa berdik. Berdi, yaramay oldı o bala. Şonen sabasına onı kömdik. Aq kerekmey, qomşu özbek adamı yardım etti. Al ketip mezarlıqqa anam men beraber kömdiler. Nasıl kömdiler bilmeyim. Yengeye, nasıl bu Uzbekistanda, Uzbekistandaki halq nasıl sizi qarşıladı? Olar bileler, bile edilermi siziñ kim olğanıñıznı, ne sebepten mında sizi yollağanlarını? Belli, olarğa çoq şey ayttılar biz aqqında. No, men bilmeyim nasıl şekilde, lâkin taaciplenip, taaciplenip, çetlenip baqtılar bizge. Birev al, Köks açqanı yoq, lâkin halq çeşit türlü ola. O, özü istep baracaq yerini istep barğan kişi de ola. Mına bizim toyumız bizge at araba bergen. O, vokzalnıñ içinde qaldı, yanındaki kolhozğa taptı, tanış oldı. O da, mejdu proçim, oca edi, şiir de yaza edi. Adını unuttım, Amet aka edi ğaliba, Amet aka. Vot. O uzaqqa, biz ya bek acınıqlı bir kimsemiz yoq yaqında. Bar bir-eki qoranta, tatar qorantası, amma bizim köyden tügül. Aptemi tekaran yazı-sızı bilgeni içün kontoranıñ yanına alacaq oldılar, amma aptem tif hastalanğan soñ anamnen beraber bolnitsağa tüşip, ondan soñ ana detdomda olğanımı ayttım ya, detdomda bulundıq, detdomda çoq olmadıq, Anam çağırdı bizni de, dedi, Verboşçikler keldiler, fabriçno-zavodskoye uçilişçe. Men sizni oqutamaycaqım, şu FZO-ğa barıñız, zenaat sabısı olursız. Meni almaylar, men ufaq boylum, on üç yaşında olsam da. Ana, neyse de, aptem yalınıp, men onı baqarım, dep aldı. Öyle etip Kokanğa tüştik, anda da yaşayış yahşı tügül edi. Balanı da bere ediler, eki yapraqnen bir soğan cüre edi yaldap, eki eki qapısta yaprağınen. O tekaran ötmek bereler, 600 gramm bermek kerekler, onıñ yarısı qıslana. Ne olsa da, soñ podsobkağa ciberdiler, ogorod baqtıq, Podsobkaları. Ötmegin aftada bir kere ketirgen içün poçti aç, zebil çalıştıq. Amma ketirgen soñ bir buhanka, bir buhanka bereler. Aptem aşay da epsin. Aşama, olmay aşama, ölersiñ desem, men ufaq olsam da, Alıp tutıp ala edim, saqlay edim. Gece mahsus uyanıp, qırsızlıqnen onı da aşay edim. Able içti, aptem ayaçıqları başladı aqmağa, ot goloda, ot nepravilnogo pitaniya, yañğış pitat etken içün. Men dayana edim, neçündir. Anamı oca bilgenini, oca bolğanını bile zavrayan o da, anamı ğaripni bir çanaq sıcaq aştan ayırıp. Onı qışlaqqa ocalıqqa cibere, rus tili ocası etip, hatâ ana tatar tili ocası. Nu, rus tilini bile. Siziñ anañız Qırımda oqudı, öyle? Qırımda oqup, tatar tili fakulteti bitirip, iş başlap, mektepte çalışıp, bek güzel nam qazanıp, nu, nam qazanmadı, yetiştiramadı, lâkin o, ocalıq arasında, e, aytacam. Soñ biz anama musafirlikke kele edik ayda bir kere FZU-dan. Anam ğaripçik aylıcığını toplay da biz kelgende musafir ete bizni. Özü alma cıyıp, tüşken yerge alma cıyıp, aylığını tek arançığını masraf etip, taze yağ çıqala da, köy yerinde sıyır bar da, qalqta. Alma cıyıp, un un qavurıp, atalâ yazıp, biz kelsek, anam semirgen, tüzelgen, bek quvanamız, bizni de toydurıp cibere edi. Men, ayırdılar meni bir bir çanaq aştan dep netse de, aqçınıñ da fiyatı yoq, bir pite on kümüş o vaqıt. Aylıqqa köre deseñ, cıyma, ebet, kerek ola oğa. Ne vaqıt babam keldi, trudarmiyadan qaytıp, o vaqıt biz de qaçıp keldik. O vaqıt daa kamin, podpiska yoq edi. Soñ başladı podpis. Sevilenge, yaşlara Ne tavsiye etersiz? Endi, ebet, aytılacaq daa çoq şey bar, amma biz uzaqtan keldik. İnşallah, daa subetlerimizni devam etecek, körüşerik, siz bize kelersiz, belki biz kene kelecemiz. Telefonnıñ şunçıq nesi, interneti de yoq, Edem yoq, biz de bilmeymiz çaresi. No, soñ internet qoyıp kelir, ne deycegim, telefonnıñ nomerini almaq kerek, siziñkini de, bizimkini de. Yahşı. Nasıl tavsiyeler berersiz bizim yaş qızlarımızğa? Mına, men başta saña aytayım. Menim balalarım az da olsa bileler tatar tilini. Abdulla çoqça bile, Alim azca bile edi, rametli. Al-Qırım añlaşamız tekaran tatarcada. Ana, ana menim torunlarım bilmeyler, Hayri çoq tekaran padejlerini bilmese de, ayta v pervoy forme. Men kelecek Yarın dese, uje añlayım. Nasıl mevzu olğanını, öyle? Da. Aytacağım, Muhammedni ögretmeye tırışam. Qana, ayt, sınıfıñda ne ögrendiñ, deymen. Mm, dep baqa. Şunçıq defterlerini baqam, birinci sınıfta defterlerini. Er bir Bir defterini alsañ, bir saifede tek yazılı. Ekincisi, dört, beş dane defterini alsañ, episi yañ başlanğan, yañ başlanğan. O nasıl şey? Yaşlarğa nasıl tavsiyeler, neler aytarsız, Sevil yenge? Eñ birinci, ana-babanı ürmet etmek kerek, sevmek kerek, sözün tutmaq kerek. Ebet, onı sizge ep anañ da bildire, babañ da bildire. Büyüklerge ürmet, küçüklerge sevgi, onı men de körem, siziñ qorantañızda bar. Men pek sevinem. Meni Dinasti. Bizim ecdadımızda öyle qoranta olğanına pek quvanam, sevinem, er kezge de aytam, telefonda ya televizde kördim, bu bizim soyumız, bu bizim soyumız, baqıñız nasıl laf eteler, baqıñız nasıl aş pişireler, baqıñız nasıl söz tutalar dep. Sağ oluñız. Em bir yerde özümizniñ iştiragımıznı siziñ körsem, er kesin celp etmeye isteyim. Öyle olmaq kerek daim, er vaqıt. Em qardaşlarıñızğa, em soy-sopqa özüñizniñ bilgiñizni darqatıñız. Menden sizge nasiat, siz endi balaban qızçıqlarsız, öseceksiz, bilim almaq kereksiz, tatarcanı bilmek kereksiz, bizim medeniyatımıznı ögrenmek kereksiz. Mına men qartaydım endi amma, ep bir, ep kitap ala berem, ala berem. Bir daa baqsam, bir acınam, meni oğlanlarım, meni torunlarım kitap da açıp baqmaylar dep. Men quvanam siz içün. Mağa kelip, kerek kitapnı alıñız. Mende çoq tatarca kitaplar. Nas vaqıt kirsem magazinge ille alam. Aytacağım, ballar, bu bizim halqımız içün can bergen, medeniyatnı östürgen yazıcı olğanlarnı siz episini bilmek kereksiz. Menim mına bugün oquğan kitabım Çelebi Evliya Çelebi, onıñ o bek güzel çoq yerlerini körgen, on putişestvennik, ya predlagayü vam toje eto izuçat. Men şunçıq qart olsam da, bilesiñ ne tüşünem? Ana Abdullağa işanam. Bir kün, bir künde yarım Qırımnı körme mümkün, tek körecek olsañ. Amma bilip yerde kim ne yapqan, nasıl yaşağan, onı isteyim. Ana, ne obязательно putişestviye, poyehat, den potratit dlâ etого, Sudaq olsun, neni, Mustafanıñ köyü olsun, siziñ Pekeneyiz köyü olsun, episi. Qana, vaqıt az, ana olarnıñ episini siz bileceksiz, siz ögreneceksiz. Başta kitaptan, soñ kitapnı qoluñızğa alıp, vay, mına yerde eken bu özen, bu vodopad böyle eken dep. Bilesizmi, ne qadar özenler, ne qadar çeşmeler bolğan, ne qadar neler, camiler Qırımda. 300 yıl içinde o gireyler dünya şey yapqanlar, amma bu başsızlar yoq etmeye tırışqanlar. Ana, güzel dep yırlay. Sağ oluñız, yenge. Pek meraqlı subet edi. Qısmet olsa. Aydı, men bararım Abdullanen bir kün. İnşallah. No, evelce haber eterim, çünki özüm de Elbette, azırlenmek keliñiz, kerekim da. elbette. Biz bekleycemiz. Biz er vaqıt qapımız açıq, keliñiz. Bekleycekmiz sizni. Sağ ol. Çoq sağ oluñız. Aydı. Ögretmege kerek. Kerek. Engemiz Hatice bizim yañı bir şiir ezberledi. Ana. Men isteyim, Hatice kelip size aytsın. Tikrancıq yaqınca kel, Hatice. Tatlı aşadı, ğaliba, onıñ içün şimdi toqta. Sen oturıp aytıp olursıñ o şiiri? Yoq, onı turıp aytmaq kerek, çünki. Toqta, Hatice, bir daqqa, bir daqqa, men isteyim, dülber körünsin. Tikran daa ögge gel, qızım, tikrancıq. Op, stop. Hatice, sen añladıñ qaysı şiiri? Oşadıñmı, balam? Seytumer Emin. Endi küneşim batayatqanda tüşüncege dalam. Ne qaldı mına bu dünyadan? Hayallanam. Doğğan köyçigimde, Albatta, özen boyunda donlanam. Yuvunam. Soñ evge qaytam. Anamnıñ tizine tayanam. Anam ocaq başında, ocaq yanına odunlar qızdırğan. Ocaqtan köterile alı-güllü uçqunlar yalqıdap uçalar, sanki yıldızlar. Anam başımnı sıypar, quçaqlar, yüregim sızlar. Menden bahtlı barmı bu an? Çıtırdap-çıtırdap yana odunlar, Yastıqtan yumşaq anamnıñ tizleri, Yürekten ohşar onıñ tatlı sözleri. Maña külip baqqan közleri. Men yuquğa dalam, cenkke ketem, Ateşler içinde yanam. Cenkten qaytam, soñ afat qopa apansızdan, Qaranlıq duman içinde qalam. Qara poyezdlarğa atılam, Alevli qumlarda yanam. Anamnı qıdıram, qıçıram, yardımğa çağıram. Şu an sesimde qattı yuqumdan abdırap uyanam. Çevre-etrafqa baqam, ne ocaq, ne anam. Yüregim qaltırar, başımnı köterem. Qarşıda, divarda anam. O, maña baqar, dersiñ, sorar, Üşüdiñmi, balam? Közlerimden yaşlar aqqan. Menden bahtsız barmı eken bu dünyada, añlamam. Maşallah, maşallah. Ke öpeyim. Maşallah.